Ha gindumara nga ika-40 ug pinakauri nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco, ha ginbuhat ha SP Session Hall han syudad han naglabay nga adlaw, ini nga sesyon upod han gintratar han konseho an pagparig-on hin resolusyon nga nagre-request sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance nga dagmiton an pagtudlok hin Assistant City Treasurer ngan adton pagtalaga hin alternate signatory sa City Treasurer's Office sa syudad hin Borongan, agod masiguro nga diri mababalaong iton pagproproseso hit mga transaksyon base hit requirements sa ilarom hit Ease of Doing Business Act of 2018, nga nagin pasa liwat an resolusyon nga nagtatagusya ug nagpapasidungog hit key personnel hit Borongan City Division, kanda Schools Division Superintendent Edgar Tinasas, Pamela de la Cruz, Alberto Azul, Renato Katuday, Lia Aberia ug Eric Abiliar, adton ira susgaranan nga serbisyo, ekselente nga accomplishments ug valuable contribution sa syudad han Borongan. Ginaprobaran liwat adton iginproponer nga amendment hit Appropriation Ordinance Number 01 Series of 2026, kasumpay hit pag-updan hit masunod nga mga dokumento nga importante nga parte han nasabi nga Appropriation Ordinance ngan masunod: Local Budget Preparation, LBP Forms 1-7, Amended Annual Investment Plan, ug an budget message hit Local Chief Executive. Samtang igin-refer ha Committee on Tourism an iginproponer nga ordinansa nga an titulo an Ordinance Declaring the Borongan City Hymn as Official Hymn of Borongan City and requiring all local government offices, public and private and educational institutions and organizations to sing or play the said hymn during flag ceremonies, official programs, and other appropriate public gatherings. Ngan igin-refer an iginproponer nga ordinansa nga an titulo an Ordinance Requiring Marriage Applicants to Comply with a Tree Planting Requirement and Imposing a Tree Planting Certification Fee for Mangrove and Beach Forest Rehabilitation ha Committee on Environment. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.